Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufti Sorkani. Aijja 22 tarík August 2026. Aijja dinor cónibar, onorár motón Arkanor zobinor bútore beca beci Mog bagi ókkolor, zalem ókkolor moot óiye de, inor kessú hóbor loiyóre. Aró kessú de asé Arkanor mazé beca beci malamal ókkol, saman ókkol de asé gólaibolla kucíc goijjé de Bangladecor sorkaror torfóttun greftar goijjé de, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Mongdur uttore ziín niki yiántun hoyek din age lóti beca beci boro boro gulir abas ókkol, átiyaror abas ókkol óiye hoódde asé. ARSAr torfóttun de asé ducmon ókkolor uore hámla goijjé hoódde, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé ziín niki Arkanor mozlum Rohingya koum dhoilla dhoilla decór mazé asé, inor de asé abar Arkanor zobinot foóñsaibolla beca beci Bangladecor sorkaror torfóttun de asé kucíc gorédde, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore goto háliya raittar thaimor mazé de asé, Thendoi cóoror mazé de asé, Guwa cóoror mazé militarir torfóttun jet plane loi zai baade de asé lagatar 2 gónta foijjonto hámla ókkol gorónor zoriya beca beci pablik ókkolor de ar bagi parti ókkolor moot óiye hén hoiyóre ziín niki Mogor midiya ókkol asé, tarár torfóttun de asé lekíyore aiccé de dehá zar. Toi hás gorí de asé ziyán niki Thendoi cóor asé, híyanor mazé ziín hámla goijjé de asé, de asé bagi parti ókkol ziín táke de gáñthi ókkol, zaga ókkol asé, híinor mazé militarir torfóttun drone loi zai baade de asé follow gorí baade hámla goijjé de, híyanor zoriya háñtzon foijjonto de asé bagi parti ókkolor moot óiye hén hoiyóre militari kaunsilor torfóttun de asé lekíyore aiccé de dehá zar. Yiántun hoyek din foijjonto Thendoi cóoror mazé de, Guwa cóoror mazé jet plane ókkol uredde hálot loiyóre de asé ziín faijja aijja ókkol asé, ziín awam civilian ókkol asé, tarár torfóttun de asé cúba goijjé militarir torfóttun hawaiya hámla ókkol goríbo falla hén hoiyóre. Ódode de asé goto háliya thaimor mazé militarir torfóttun zai baade beca beci bum ókkol, main ókkol maronor zoriya bagi parti ókkolor de ar mazor dormiyanor mazé beca beci awam civilian ókkol nuksan de gail óiye hén hoiyóre bagi parti ókkolor torfóttun de asé saf gorí ar elan gorí aiccé de dehá zar. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun Arkanor zobinor bútore Thendoi cóoror mazé, Guwa cóoror mazé din bodin hámla ókkol gorédde dehá zar. Beca beci aró oinno oinno town ókkolor mazé militarir torfóttun hawaiya hámla ókkol gorónor zoriya awam civilian ókkol nuksan hóti ór hén hoiyóre Arkanor bútottun din bodin militarir birudde awaz ókkol tuliyóre aiyér de yó dehá zar. Toi aró de asé ziín niki Arkanor mozlum Rohingya koum asé, tará ziín Arkanot asé, tarár torfóttun hoódde dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé musolman ókkolore dormor uore gorí Mog bagi ókkole zulum gorér. Arkanor zobinor mazé de asé Bangladecor hékultun kessú malamal ókkol, saman ókkol gólaibolla buliyóre kucíc goijjé. Ziín niki saman ókkol, malamal ókkol anédde manúic ókkol asé, héçe kessú Rohingya koum asé, ar kessú Bangladecor estániyo manúic asé, hén hoiyóre Bangladecor midiyar torfóttun de asé lekíyore aiccé de dehá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor musolman ókkolore ehón foijjonto zai zulum ottacár gorér bagi parti ókkolor torfóttun. Kessú kessú zagar mazé cántit rakíleyo ar kessú zagar mazé musolman ókkolore dormor uore gorí zulum gorédde héndilla dehá zar din bodin. Toi hás gorí ziín niki ehón foijjonto Mog bagi ókkolore sáñt de, Mog bagi ókkolor malamal ókkol, saman ókkol di zodde báiyain ókkol asó, Allar waste onoráre onurod goríyum, ziín ducmon Mog bagi asé, zalem asé, ítarar fokké no loiba buli, ziín musolman ókkolore zalem ókkole zulum goijjíl de, híinor bodola de asé loibolla kucíc goríba, zalem ókkolor dalalire de asé bondo goríba buli añí acá ummid gorí. Toi hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkololla saman ókkol, malamal ókkol di zaibolla kucíc goijjé de asé, ítarare de asé Bangladecor sorkaror torfóttun greftar goijjé, ziín niki surkar bafe háram bafe malamal ókkol di zadde asé, híinore de asé din bodin Bangladecor ain mutabek, kanun mutabek de asé sáza diyóre zaibo hoiyé de yó dehá zar. Toi aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore de asé ziín niki hoyek din foijjonto lagatar mazé boro boro átiyaror abas ókkol, boro boro de asé gulir abas ókkol óiye de asé. Híin de asé kessú manúic ókkolor torfóttun de asé ziín Rohingya koumor sóhi jamat, Arkan Rohingya Salvation Army, ítarar torfóttun de asé nizor hókolla buliyóre mehénnot gorér hén hoi kessú báiyaindor torfóttun de asé hoiyóre aiyér de dehá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla din bodin mehénnot kucíc gorár mazé asé. Toi Allah pake de asé ziín niki musolmanor nojuwan ókkol asé, tarare zalem ókkolottun, ducmon ókkolor mukabelattun zitiyai rakón, bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Kessú kessú zagar mazé de asé añárar báiyain kamiyabi ór, alhamdulillah. Aró kessú oinno oinno gurupor parti ókkolor báiyain de asé Arkanor zobinor mazé mehénnot kucíc gorér héen hoiyére Arkanor bútottún hoiyére aiccé dé dahá zar. Hás gorí Rohingya koumor jamaat zin sóhi sóhi gorí mehénnot kucíc gorédde asé, nizor Rohingya koumor maa boinor bólla sóhi sóhi ham gorédde asé, taráre dase Allah pake fottí zonoré ducmon ókkolor mukabelattún zitiyaré rakók. Toi aró dase zin niki Arkanor mozlum Rohingya koum, zin hás gorí Bangladecor muhajir refugee camp or mazé asé, hítaralla bóliyaré ehónor time or mazé Bangladecor sorkaror torfóttún beca beci báfa sinta ókkol gorí Rohingya koumor repatriation zaibolla bóliyaré. Toi hás gorí zin mozlum Rohingya koum ehón dec sára gór sára ói giyé dé asé, híinoré dase hás gorí Arkanor zobinor mazé tarár hók loiyaré, tarár zobinor mazé foóñsibolla bóliyaré Bangladecor sorkaror torfóttún zin niki oinno oinno decor zin embassy ókkol asé, Bormar embassy loi foijjonto hotábattá ókkol dase hoódde dahá zar. Toi hás gorí dase Rohingya koume arekbar Arkanor zobinot zaiyaré somaj baniyaré, bekkúne ettefak óiyaré, bái bái boniyaré Arkanor zobinot zaibolla kucíc mehénnot goríbo bóli añára bekkúne acá ummid gorí. Allah pake fottí Rohingya koumoré nizor decor mazé, nizor wotonot zaiyaré zibon zabon gorí faribólla Allah pake fottí zonoré toufik nosib gorouk. Zedún niki Rohingya koumor manúic ókkole sóhi sóhi gorí nizor mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot gorédde asé, taráre dase Allah pake fottí ekkán musibotottún hefazot gorouk. Allah pake fottí zonor dilor acá, monor acá fura gorí douk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mofisar Kani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.